Betemu baru kitai ba ruai channel Panggau Libau iya nya betuai ke Tuan Raja tauka Bujang Pegari. Nyadi ke sekali tu kitai bisi siti cherita antu. Nya. Nyadi cherita antu tu dikirum ke orang ngagai aku nengah WhatsApp. Iya enggai ditemu nama enggau pia mega enggai ditemu ari ni penatai asal. Mina deka ditemu nama Igat aja. Au. Nyadi utai tu udah nyadi ba Igat tu ba pengidup iya. Nyadi enggau peluang tu iya bekunsi enggau semua bala kitai mayuh ambi sama nemu baka ni ke utai ti kala nyadi ba pengidup Igat tu. Nyadi anang goi mindah ke tau bedau abih cherita kitai baru start. Ba aram aku mai kitai mending ke cherita tu. Enti kita bisi earphone nya ngam agi pasuk kita ngena earphone ooh. Enti kita bisi speaker connect kita ngagi bluetooth ngagai speaker nya ngam agi. Anang baka selama sida sekaban tu tadi sigi ba meh ambi ke pangan diri enti lebuh maya lemai hari laban ka nurun main bul ba padang. Kena kiau. Nyadi igat tu tadi alu nyau iya nyetat motosikal iya ngambi kaban iya ke rumah sepiak kin. Enda tentu jauh endar deh ti bejalai kaki umbas iya ga. Tang tu nyau ngena muto bisi ga sepuluh minit baka nya. Nyadi Igat ke selalu ngambi kaban iya tu maya lemai hari deh enti maya iya lebuh mansa rumah sida inya tu wai sigi nyeregu aja bulu pegu iya enda nemu nama ga kebuah tu nyadi baka nya. Nadai ga entu peduli ke utai nya laban ke belama ke mansa endur nya deh. Sema ku jaku ninting lemai lebuh maya ke ngambi enggau nganjung kaban pulai main nya sigi nyenyelai utai dasai ke iya. Nyadi bisi siti lemai udah tembu sida igat tu sekaban iya main bol. Dia sida pen lalu pulai. Endang baka selama ga kaban igat nya nepan igat pama pulai main bol. Aaa jam maya nya kira-kira iya nyau urung iya udah ngalih jauh lemai kira ke pukul enam lebih baka nya meh nya. Nyau silau-silau da utai di tanah maya nya dipeda deh jadi menua sida igat ke nusi cherita tu maya nya jam iya suba benung iya ampuh tauka banjir maya nya maya utai tu nyadi. Laban bai hari ujan semalam malam-malam ngujung ke ai. Pan nyau pasang deh. Dia deh semua kerita enggau motosikal dipindah ngagai kaki bukit kin memagang ngiga alai kena ulih datai ai meh nya tadi au. Motosikal seduai enti pan dipaking ba kaki bukit nyin. Jalai kaki seduai kiya tadi. Seduai pan lalu bejalai kaki pulai ke rumah sida igat kin dulu laban ke deka ngirup ai amai deh. Nyau aus deh bai bendar mimpul tadi. Emm kira-kira ke jam maya nya nyudah pukul lapan malam baru igat nganjung kaban nya tadi pulai. Bejalai meh seduai niti ai ke ampuh ba tengah laman da tadi lalu ampuh ke jalai kin nya. Seduai ke bejalai ne tadi lalu mansa rumah sida bala ke sepiak-sepiak ke enda betampung rumah enggau sida iya. Lebuh maya mansa rumah sida nya dia diukui lalu belabuh begau. Nyalak enggai bebadu. Munyi ukui ke nyalak nya nyu betimba timbal dedinga seduai maya nya. Tang Igat enda peduli ke sida ukui ke nyalak nya tadi laban ngelama tu suah ga ninga sida nyalak baka nya deh. Nyau meh seduai bejalai ngelawa muto ba kaki bukit ke alai seduai ninggalka muto nya tadi. Datai seduai ba kaki muto din eh ba muto din dia seduai lalu bisi meda indai tuai siku bejalai mansa seduai iya. Bejalai tunga ke mua kin. Kenya ke nya tadi. Kira ke dulu mimit meh hari seduai tadi. Tang penyelai iya, seduai ke bejalai kaki ari rumah tadi sida igat nya nyentuk ke datai bemuto dia, tak lalu nadai meda orang nitih ke seduai tauka dulu jari bejalai seduai deh. Nya ga penyelai iya. Dia meh seduai iya. Udah nyetat muto lalu nepan muto dia ina tuai nepan lalu nadai dipeda agi laban udah nyau ngalih ngagai jalai tunga sepiak kin. Betanjung ga tadi deh. Tang nadai agi igat tu mayuh jaku sereta ngelara semina peda aja nyangka nya orang ke benung ka meli barang ngagai kantin kin kini pia ko anak ti iya tadi. Nyau meh seduai kaban igat tadi wai ngena motosikal lalu niti jalai nya belubah lubah-lubah sambil ke berandau meh nya tadi. Pemuan seduai ke bejalai ngena muto ne tadi bendar igat enggau kaban ne nya tadi. Nguji ngiga sereta berati ke indai tuai ke dulu udah bejalai ari seduai ne tadi tang tetap meh enda ulih dipeda seduai. Seduai sama bela iran ati. Tenggau kiba ngena api moto nadai, tenggau kanan ngena api moto nadai, beri lampu tinggi nadai ga. Ya ta baru tadi ga seduai meda indai tuai nya. Enda patut bangat tang laju nya ga nya pejalai ari moto. Ya ko pikir seduai tadi au. Emm nadai meh seduai ibuh ke nya awak ke seduai aja. Nyau meh seduai motosikal kin niti jalai nya benung seduai ba rantau jalai. Kira ke enda jauh meh nya ari seduai ninggal ke moto seduai enti tadi. Dia sekali seduai tak tepeda siti puchuk kayu ba mua seduai din wai. Nyu terang baka ke bisi dipancar api ba puchuk kayu din. Apu, peda di nyin kaban. Ko Igat sambil nunjuk ke utai ti terang ba puchuk kayu nyin ngagai kaban ke beduduk belakang tadi deh. Au meda ku meda. Eh engka lampu panchar bilun bejalai maya malam kini nya. Pia ko kaban Igat tadi laban ke seduai nadai keti nama nya nadai meda mata hari ni penatai lampu terang nya tadi deh nya meh ngumbai nya mata lampu panchar bilun ari langit. Enda ke seduai irau ke nya tang meh lampu nya dipeda seduai. Makin lama makin semak, makin lama makin semak, makin terang makin besai panchar api nya dipeda seduai ba puchuk kayu tapang din. Diar tenda mukai-mukai deh wai. Mata lampu ke nenggau puchuk tapang ke terang bebendang tadi pan lalu enda bebah tak lalu labuh ke tanah kia dipeda seduai iya. Nya meh utai betanah dia ko jaku deh wai nya terang bebendang laban kena panchar mata utai nya. Muto seduai pan lalu ngetu. Lama seduai enda bemunyi. Sekali benung seduai kati merening mata utai nya labuh ke tanah kia. Dia deh enda mukai-mukai mata utai nya terlalu terebai ngagai seduai agi dugau-dugau ba muto dia tadi. Nyi. Nya meh muto seduai nya tadi pan lalu berumban-rumban dipusin nikal ke belakang kin baru lalu nyau ngeris ke muto nya pengabis muto nya ngelaju iya meh nya tadi. Nyadi, ai ke ampu bah ke banjir ba jalai sereta tengah laman rumah sida din nyau nadai entu dikibuhka agi nya laban bai ati ke takut sereta ngeladi kediri ari mata utai nya deh. Kati ke deh enti meda tengok nadai ka parai ne pia iya neh. Aku enti meda tanya chechapu maku lari. Nadai nangi ke muto jai ijus tama ai agi enti tadi asal meh nyawa seduai idup pia ke runding seduai enti tadi. Laju diri ga muto nya pamat taja pan nanjak ai debai igan enti tadi. Lebuh seduai ke ngelari kediri ngena motosikal enti tadi nengah ai bah ba jalai nuju ke rumah kin dia seduai bisi mansa siti sekul lama sida ba menua nya suba ti enda dikena agi laban ke udah bisi sekul baru. Kebuah mindah ari sekul lama nya suba laban ke penusah ampuh bah suah amai nuntung sekul nya enti lebuh maya ujan. Dia seduai tak bisi meda. Ayas-ayas dua iku nembiak bediri berimbai-rimbai enda bebaju ba tisi sekul nya. Laban utai nya sigi udah petang tegayam duai maya nya mua sereta tubuh seduai enda entu nyengenda bendar dipeda mina dipanchar-panchar api muto seduai aja. Tang sigi nyengenda anak mit tang enda ulih peda endar. Ditambah ke mega seduai nya ngerumban ambi ke datai ba rumah. Tak semina dipeda ngerampas-ngerampas aja men dua iku ke bediri nya tadi dipeda tuai deh. Mata utai ke ngagai seduai nya tadi majak semak sesemak. Datai ba pala tangga muto lalu muto meh nya tadi. Seduai lalu sama belang kechit ngagai pala tangga kin lalu tama ke bilik enda bapai enda bindai enda bebah. Nya meh ko jerita sida ke dalam bilik din ke meda seduai nyu datai baru nyu gesah-gesah baka ke gagai antu nyu ngali kediri ba tengah bilik tadi. Nyu bela tekenyit tebamba nyu begau sida meda seduai ke datai tadi. Orang ke bisi duduk ba kaki lima sereta ba ruai din tadi. Pan lalu beguai-guai ga ngesah seduai ke nyau belanda-landa tama ke bilik kia tadi. Aaa nyau udah terenah seduai ne tadi baru seduai nusi ke orang dalam bilik din nama utai dipeda nama utai ti ngagai seduai ngena motosikal nya tadi. Nyadi aki Igat tu tadi ke baru pulai mandi ari tanju ujung bilik din laban laun nemu rita seduai ke digagai mata utai ne tadi. Datai aki Igat ba bilik besai. Dia iya meda orang nyau penuh beturung ba bilik besai sida dia. Dia ke Igat nanya nama kebuah sida nya nyau begau dia deh. Dia Igat lalu madah ngagai aki iya. Ninga utai tusi ke Igat entari balat amai, aki Igat lalu ngasuh sida ke bisi dia bela mai anak mit tama ke bilik magang-magang anang bediri anang ngayan kediri ba ruai sereta ba kaki lima agi. Ninga utai ko Aki Igat tadi, lalu nyau meh sida ke indu nya bela mai anak diri empu tama ke bilik dia lalu ngunchi bilik. Udah nya baru Aki Igat tu tadi pansut ke ruai lalu ngelawa kaki lima sida yakin. Datai ba kaki lima din, dia Aki Igat meda muto ti dikena seduai ngelari kediri tadi agi idup bedau padam. Meda pia nurun Aki Igat nya ke tanah kin lalu madam ke muto nya lalu ngambi kunchi nya. Udah nya, dia daki Igat lalu malik ngagai tunga jalai kin. Dia ita bisi meda anak mit enda bebaju. Gundul pala anak mit dua iku nya bediri berimbai-rimbai ba ujung puting rumah sekul lama sida iya suba. Pia mega, iya bisi meda utai ngagai seduai enti tadi pan bisi ga bisi ayan chelik. Ba puchuk kayu tapang din. Dia aki Igat lalu tuchum. Ne. Jaga pama orang tuai dah tuchum. Ukai ka ngasuh lari meda utai nya. Nyu ngasuh iya tuchum. Mar ku siku orang tuai bisi penemu empu ni pia kaban. Kita bisi kita penemu ke ni aaa muru puchau muru mata antu kaban. Enti nadai. Bisi aku nusi kitai ari nya cherita muru mata antu. Tau kita ngiga ba channel ku tu au. Leka puchau nya bisi dipansutka aku ba video nya ngambika diri empu kita dia kena kita bejaga-jaga enggai kena nyadi baka tu deh. Dia aki Igat lalu nyulik tanah ke bendur kaki iya ke bediri nya tadi peda tanah nya lalu digulung gulung-gulung iya mit lalu disemak ka ngagai mulut iya lalu bacha ka puchau muru mata antu enggau muru utai kena manah ti udah ngayan kediri ba jalai sereta ba puchuk tapang nya tadi. Peda enda lama udah nya tanah tadi panu tikau ke Aki Igat ngagai mua rumah sida dia. Udah nya Aki Igat pan lalu nyau ga mulai kediri ke rumah kin. Datai ba kaki lima dia Aki Igat nguing malik ke belakang baru. Dia iya nyau nadai agi meda mata utai ke chelik-chelik ba puchuk tapang din. Pia mega iya mega nadai meda Dua iku nembiak ke bediri ba ujung rumah sekul tadi deh. Aaa nama deh dia maki Igat perlu tuchum baru nyi nyau mia mulai ke bilik kin baru. Dia ini Igat tadi pan lalu beguai telipon ngagai indai kaban Igat ke enggau iya tadi ke Tanjung pulai enda nyadi tadi. Madah ke kaban iya nya bemalam ba rumah sida dia malam tu enda nyadi pulai. Nyadi pagi pegila baru nganjung iya pulai, pia ku indai Igat nya madah agi indai kaban Igat tadi. Ninga utai tusi ke indai Igat tadi kebuah anak enda nyadi pulai malam tu, enda agi indai kaban nya mayuh jaku sereta mayuh tai tanya lalu ngauk ke iya aja. Nyamai pegila sekali di kitu kami nganjung ke abu kitai berandau, pia ku Retin tadi deh. Benung sida makai malam dia dini Igat nanya iya. Nanya ke dini seduai bisi meda utai ke nyelai nya tadi. Aaa madah meh seduai entadi wai dini endur seduai bisi meda utai ti nyelai kelebih-lebih agi anak mit dua iku ke bediri ba sekul lama sida iya suba ba puting din, puting setak din. Ninga pia dia ini Igat lalu madah endur nya sigi enda manah laban endur nya suba Sigi endur orang bebuai ke pengaruh. Macham meh pengaruh dibuai orang dia, ni ke pengaruh munuh, ni ke pengaruh ngidup menya tadi. Ukai kelia ukai kita enda nemu neh, sigi bemacham-macham pengaruh diibun tadi. Tang, lebuh maya pengarap baru udah datai masuk ngagai menua kitai, mai pengarap sembiang, nyadi utai nya tadi nadai diguna agi lalu dibuai dilengka bekenya aja ba puting rumah sekul nya tadi. Nyadi dia nya tadi au. Nya meh kebuah utai enti engka nya bisi salah mimpi kini igat enggau kaban tu tauka bisi puni kini enti nya meh seduai enti enda manah burung lalu bisi meda utai ke enda manah ngagai seduai iya enggau bisi mega utai ke pengaruh lama nya ngayan kediri. Nah baka nya ke tadi au. Nyadi enti kitai udah masuk sembahyang au kitai agi bisi megai utai bisi ngibun pengaruh tu pengaruh nya aku enda aku entu nya endar deh. Enti pengaruh munuh ti nitih ke iya, enti sida udah semayang tau deh buai laban enda manah pengaruh munuh. Tang enti pengaruh kena ngidup, au kena ngidup diri empu anang muai iya. Beri ngagai orang ke agi megai pengarap lama kelebih-lebih agi orang ke miring. Beri serah ngagai sida iya nya ukai kita mega nemu ukai nyamai-nyamai kita ngiga minta nuntut pengaruh nya ka bedarah leka mata enggai meh orang meri enti orang enda ngelala kitai ne pia iya. Enti kitai udah megai pengarap baru, utai ke manah enta tadi beri ngagai orang ke agi megai pengarap miring. Baka nya ke tadi au, awak ke utai nya tadi diibun diintu sida iya. Awak ke enda ngachau enda nyadi tai baka tu. Baka nya ke nya tadi au. Nyadi wai seberai, wai din, wai ditu, wai sepiak, wai belakang, wai bemua, cherita kitai tu dilengka diketu kaku naka tu. Abis iya nadai tampung agi, enda nya tampung agi au. Munyi ke aku tadi orang ke empu cherita tu enggai ditemu nama, enggai ditemu ari ni penatai tang nya tadi rindu bekunsi ke cherita ambi ke semua kitai nemu magang. Kelebih-lebih agi cherita itu dipansut ke ba ruai channel Panggau Libau ba ruai channel nombor satu ba Sarawak. Nyadi naka nya aja ari aku nya Tuan Raja orang ari Panggau Libau nya tau dikumbai Tuan Raja tauka Bujang Pegari. Anang ninga semua sigat semat selalu. Anang ninga always support this channel enti kita bisi cerita antu whatsapp ngagai aku padah ke admin aku ka cerita aku tu ditusi ke nuan ba channel nuan. Ok on.